M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye. Pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba la Mulungu wachitatu pa chaka. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Heberi mutu wa 9 kuyambira ndime ya 15 kuzatenganso ndime ya 24 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elizabeth Nyirongo kuchokera ku St. Alphonsus Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mariko oyera. Mariko mutu wa 3 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku Bishop's House mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a kalata yolembera a Heberi. Abale, Khristu ndiye Nkhoswe ya mpingo latsopano, kuti iwo amene Mulungu adawayitana alandire madalitso osatha amene Mulungu adalonjeza. Izi zidatheka chifukwa cha imfa ya Khristu imene imapulumutsa anthu kuzolakwa zimene adazichita akadali m'pangano loyamba lija. Pakuti Khristu sadalowe malo opatulika omangidwa ndi anthu, malo amene angofanizira malo enieni opatulika akumwamba ayi. Iye adapita kumwamba kwenikweni kuti tsopano azionekera pamaso pa Mulungu chifukwa cha ife. Mkulu wa nsembe amalowa m'malo opatulika kopambana chaka ndi chaka atatenga magazi amene sali ake. Koma Khristu sadalowe kumwamba kuti adzipereke nsembe kawirikawiri. Zikadatero bwenzi atamva zowawa kawirikawiri chilengedwere dziko lapansi. Koma tsopano waoneka kamodzi kokha pakutha pake pa nthawi yosiriza, kuti achotse uchimo pakudzipereka yekha nsembe. Munthu aliyense amafa kamodzi, ndipo pambuyo pake amaweruzidwa. Momwemonso Khristu adaperekedwa nsembe kamodzi, kuti asenze ndi kuchotsa machimo a anthu ambiri. Iye adzaonekanso kachiwiri, osati kuti adzachotsenso uchimo ayi, koma kuti adzapulumutse iwo amene ali kuyembekeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 3 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 30. Aphunzitsi ena amalamulo amene adabwera kuchokera ku Yerusalemu adali kunena kuti munthu uyu ali ndi Belezebule. Ankatinso mphamvu zimene amatulutsira ziwanda nzochokera kwa mkulu wa ziwandazo.
Koma Yesu adayitana anthu kuti abwere pafupi, ndipo adalankhula nawo mfanizo nati, Satana angathe bwanji kutulutsa Satana? Ufumu ukayamba kugawikana sungalimbe, ndipo anthu a m'banja limodzi akayamba kugawikana, banja lotere silingalimbe. Tsono ngati Satana adziwukira iye mwini nagawanikana, sangathe kulimba. Ndiye kuti watha basi. Palibe amene angathe kulowa mnyumba ya munthu wamphamvu ndi kulanda katundu wake mpaka atayamba wammanga. Atatero ndiye angalande za mnyumba mwake. Zoonadi ndikuwuzani kuti Mulungu angathe kukhululukirani machimo ena onse a anthu, ngakhalenso zonena zawo zonse zonyoza. Mulungu angathe kuzikhululuka. Koma wonyoza Mzimu Woyera, Mulungu sangamukhululukire konse. Tchimo lakelo limakhala mpaka muyaya. Yesu adanena zimenezi poona kuti anthu aja adali kunena kuti ali ndi chiwanda chonyansa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Aphunzitsi a zamalamulo sanakondwe nawo uthenga wa Ambuye Yesu, ndipo iwo anayenda kuchokera ku Yerusalemu ndi cholinga chofuna kusekereza kuti uthenga wa Ambuye Yesu usapite patali. Ndithudi mthenga wa Ambuye umatsutsana ndi woyipa uja. Satana naye ndi wochenjera, sangalimbane ndi kuthesa zimene iye afuna, zimene iye amadzikonda. Satana sangathe kuzithesa zofuna zake, kotero kuti pamenepa tikuona mphamvu ya Mulungu, mphamvu ya Ambuye Yesu kufuna kuthesa mphamvu za Satana. Izi zikutiphunzitsa ndi kutiyitana tonsefe kuti tikhale nawo mtima wofuna ndiponso wozindikira mphamvu za Ambuye Yesu pakati pathu. Tikhale nawo mtima wofuna chifundo cha Mulungu ndi machiritso ake. Tikhale nawo mtima wodzichepesa, mtima wosatira kufuna kwa Mulungu. Kudzera mawu alero tikulimbikitsidwa kuti tiapemphe Ambuye atipase chaulere chokhala ndi chikhulupiriro cholimba, komanso osaphethira pakuchita kufuna kwa Mulungu. Mu chaka chimene tili pano, chaka cha Jubili, imene tikusinkhasinkha za mutu woti apaulendo achikhulupiriro, vapaulendo vachigomezgo, pilgrims of hope, we are called to put faith in practice, to live our faith, to put faith in action. Papa Francis akutipempha mu chaka chimenechi kuti tiyesese munthu aliyese pa yekha, komanso mabanja pa mabanja athu, mipingo yathu, miphakati yathu malimana, komanso mapalishi athu, tiyesese ndithu kukhala anthu achikhulupiriro. Tikhale nawo maso achikhulupiriro, oyang'ana, othandiza, oona kuti kodi mmene ndikukhalira mmenemu, kodi anzanga ndingathandize bwanji, ndingakhale nawo pafupi bwanji, ndingabweretse chifundo cha Mulungu kwa iwo motani. Mchaka ichi ndi chaka chachikulu, ndi chaka chothandiza, ndi chaka chobweretsa madalitso kwa inu ndi ine. Ambuye Yesu akumalizitsa ku Uthenga Woyera kuja kunena kuti
amene achimwira Mzimu Woyera sazakhululukidwa. The blasphemy against the Holy Spirit, the sin against the Holy Spirit, chakwananga cha Mzimu Mutuwa. Apapa Yohane Paulo achiwiri adanena mukalata yawo yotchedwa kuti Dominum et Vivificantem, kunena kuti Mbuye ndiye wopatsa moyo, Mfumu ndiyo wakupa umoyo. Adanena momveka kuti the blasphemy against the Holy Spirit. What is the implication of it? Kodi zithandauzanji kuchimwira Mzimu Woyera, chakwananga cha Mzimu Mutuwa, kunangira Mzimu Mutuwa, kasi chikung'ana mulachi. Apapa Yohane Paulo wakarongosola makora mukalata yawo iyo wakailemba yakuyoya kuti chiuta ndiyo wakupa umoyo, Mfumu ndiyo wakupa umoyo, Ambuye ndiye wopatsa moyo. Pofuna kumasulira ndi kunena mwachimvekere, apapa Yohane Paulo adanena kuti the blasphemy against the Holy Spirit is, the implication of it is to doubt and deny the power of God and the work of the Holy Spirit to an extent that one voluntarily and deliberately and stubbornly excludes oneself from every means of salvation. Kunena kuti chimo limeneli, chimo lolakwira Mzimu Woyera, ndi chimo lalikulu, ndi chimo lokana kapena kukayika mphamvu za Mulungu wotipulumutsa, kuchepetsa, kusaonetsa kuti Mulungu ali ndi mphamvu zoposa zotithandiza ife, zotipulumutsa ife. Ndi kulakwa, ndi tchimo lalikulu, ni mziro kukayika na kukana nkhongono za chiuta zakutithaska. Chiuta walina nkhongono zakutithaska, lekani wakutitumira mwana wake kuti wabe nasi pamoza na kuti kwizira mwa iye tisange chiponoso. Alembi aja adazimana za ulere za Mzimu Woyera zomwe amayenera kulandira, koma anatsutsana naye, sadaone mwa Yesu Khristu mphamvu zochiritsa, mphamvu zothana ndi mphamvu za Satana, mphamvu zogonjetsa mphamvu za Satana. Mphamvu za Satana zilibe kuposa mphamvu za Mulungu. Tiyeni abale tikumbukire ndi kupemphera ndi kuleka mtima wosafuna kulapa, mtima wosafuna kukhala ndi chikhulupiriro mwa Ambuye. Amen.